Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sports. Provizyon in ganny fer dan bidze 2023 pour ki travay renovasyon i ganny fer lo bann lenfrastriktir sportif atraver pei. Se te Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, ki'n dir sa devan Lasanble Nasyonal bomaten dan son diskour. Minis in osi konfirm en sonm 37 milyon roupi ki pou al anver preparasyon e deplasman atlet Seselwa pour Zwe de Zil ek Zwe Lafrik lannen prosenn. Bokou bann fasilite sportif dan Sesel ki bezwen resevwar travay renovasyon ti dan plan gouvernman pour amelyor zot stati. Zisteman, ozordi bomaten dan Lasanble Nasyonal, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, ti prezant bidze ki pou permet antreprann sa bann travay renovasyon. Sports i annan sa pouvwar pour anmenn fanmir e kominote ansanm. Ki pli gou ki sa, ler nou war nou popilasyon in rasanble ansanm dan bann fasilite sportif, pe siport nou lekip, pe angaz nou dan legzersis pour gard nou an bonn sante e pe anmenn nou sipor pour bann manm fanmir e lekip prefere ki pe partisipe. I zisteman akoz sa bann benefis pozitif ki sports i anmennen pour nou tou e nou pei, ki plis zefor pe ganny mete pour repar bann fasilite sportif dan pei. Mr Speaker, pli boner sa lannen, mon ti al fer en vizit ansanm avek Minis responsab pour sport, kot plizyer fasilite sportif. Mon bezwen dir ki i ti vreman regretab e fer lapenn pour vwar zot leta. Laplipar in avarye akoz pandan plizyer lannen zot in ganny neglize. I kler ki pandan sa bann lannen in napa en plan maintenance pour sa bann fasilite. Pandan lannen 2022, nou'n deza annan serten proze reparasyon ki an faz denplimantasyon. Travay lo sanz twatir Palais des Sports pou konplete byento, me gouvernman in osi enkli bann lezot travay parey revwar sistenm lalimyer e son, e osi bann shutters pour evite ki sports i ganny afekte pandan letan lapli. Sa renovasyon pe kout en total 3.3 milyon roupi. Parmi bann travay renovasyon kot konpleks sportif Roche Caiman i enkli fitness trail ki travay in deza konmanse laba depi an Out sa lannen. Sa i enkli refer son sirfas parmi lezot travay ankor. Bann lezot proze i remet twatir, nouvo twatir lo lenfrastriktir sportif La Digue a en sonm 1.4 milyon roupi e osi fitness trail Roche Caiman a en sonm 450 000 roupi. Renovasyon lo striktir Stad Linite pe osi ganny fer e ki enkli adres bann problenm delo koule dan unit medikal. Travay pou kontinyen an 2023 avek Federasyon Foutbol pour met en nouvo sirfas AstroTurf. Sa bann proze lo Stad Linite i ekspekte kout 6.9 milyon roupi ler i konplete. Gouvernman pe al osi komans travay pour resirfas court tennis Roche Caiman. Gouvernman pe osi travay pour repar bann lezot lenfrastriktir sportif an 2023. En sonm 11 milyon roupi pe ganny prozekte dan bidze 2023 pour sa bann proze swivan: renovasyon Sports Complex Anse Royale, konstriksyon indoor court Anse Royale, renovasyon Sports Complex La Digue, amelyor bann fasilite lenfrastriktir sportif. Pandan son diskour, Minis Hassan ti osi koz lo langazman gouvernman ki pou envestir pour de prosen gran zwe ki pe vini, sa i Zwe Losean Endyen ek Zwe Lafrik. Mr Speaker, an 2023, nou bann atlet pou partisip dan de gran konpetisyon enternasyonal, Zwe de Zil Losean Endyen e Zwe Lafrik. Alor, gouvernman in fer en alokasyon 37 milyon roupi pour asir partisipasyon nou bann atlet dan sa de zwe. Nou pe osi met en prozeksyon 15 milyon roupi dan bidze 2024 pour devlopman spor lo en baz profesyonnel. Mr Speaker, gouvernman pou bezwen envestir bokou larzan pour remet mazorite lenfrastriktir sportif lo en nivo akseptab. Me nou determinen pour fer li akoz nou rekonnet benefis pozitif ki sports i anmennen dan pei. Sirman i swet tou Seselwa pour ki bann atlet i ganny ase sipor pour kapab fer bon rezilta dan sa de prosen zwe an 2023. Foutbol, lekip Digwa La Passe in perdi zot match premye leg play-off tournwa Lakoup Konfederasyon kont klib Kongole Diable Noir 2 gol lo 0, match ki'n zwe Moris ozordi. Lapas in kalifye sa tournwa apre sorti konman enn sa 16 lekip ki ti perdi zot match dezyenm round preliminer Champions League Lafrik. Konpetisyon CAF i dir ki tou le 16 perdan dezyenm round preliminer Champions League i zwenn avek venker dezyenm round preliminer Lakoup Konfederasyon dan bann match play-off pour en plas dan staz group Lakoup Konfederasyon. Avek Champions League ki sipoze nivo pli o ki Lakoup Konfederasyon, bann lekip ki pa al pli lwen ki dezyenm round preliminer dan Champions League, zot ganny en dezyenm sans dan Lakoup Konfederasyon, en pti pe parey Lerop i fer dan konpetisyon Champions League ek Europa League. Lapas pou aprezan al Brazzaville demen pour zot match dezyenm leg ki pou zwe Merkredi le 9 Novanm. Bann ki sorti viktorye dan play-off pou kalifye staz group sa dezyenm konpetisyon klib pli prestizye Lafrik, byensir sa i Lakoup Konfederasyon. Nou retourn isi pour vwar ki'n pase dan aksyon foutbol lokal dan match Championship ki'n zwe ozordi. Marine Maintenance ek Perseverance in kit lo draw 1 lo 1. Menm parey dan match Premier League ki'n zwe lo Praslin pli boner, Anse Réunion ek Light Stars osi in fer match draw 1 lo 1. Par kont, lo Stad Linite, Pointe Larue Bazar Brothers in fer viktwar 2 gol lo 0 lo Anse Royale. Me antretan, i annan Bosco FC ki pa pe mal debrouye ziska ler. Semenn pase, sa lekip ti fer tonbe Northern Dynamo e yer zot bat nouvo veni dan Premier League Bel Air 2 gol lo 0 pour zot fer en dezyenm viktwar konsekitiv. En match kot lekip Bosco ti montre en pe zot dominasyon byen boner dan sa match. Zot ti'n kapab ouver skor dan sa match byen boner, apre ki defanser Bel Air i fer fot lo Marcelo, zis an deor kare penalti. Me shot malgas Julius Crepera ti tro fasil pour golkipa Bel Air, Liam Melani. Me sa lekip sorti Pointe Larue ti kontinyen domin posesyon boul dan sa premye lanmwatye. E sa ti fer zot ouver skor dan 12yenm minit. Thierry Camille i roul boul pour Denison Rosette, e lo son shot byen an deor kare, boul ti fini dan gol. La sa lekip ti en gol devan dan sa match. Apre sa, sete lekip Bel Air ki ti sorti pli for pour zot rod sa gol egalizasyon. Zot ti'n kapab fer li dan 31yenm minit. Zoli sant par Rico pour son koleg Darian Wao. Tousel avek golkipa, li i met son shot par lao. Sa lekip Bel Air ti kontinyen pouse pour rod sa gol. Zot ti ganny ankor sans 5 minit avan premye lanmwatye i terminen. Ankor Rico avek en zoli sant pour Mervin Hertel, me bon parad golkipa Gérard Tirant ki anpes sa zwer skor. Ti napa ankor aksyon ant sa de lekip. Skor ti reste byen dan faver Bosco apre 45 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye, lekip Bel Air ti'n sorti ek bi pour met sa match egal, kot la zot ti en pe pli konfortab lo boul, me malerezman zot finisyon pa ti enn ki bon devan gol. Dan 67yenm minit, lo korner Trevor Poiré, okenn zwer Bel Air pa ti kapab met boul dan gol. Me apre tou sa sans manke, sa lekip ti ganny pini dan 75yenm minit. Lo korner byen ganny leve par Kelvin Cupidon, Jean-Baptiste Faure ti head boul lo gol. Malgas Fadivana ti esey tir boul lo laliny, me malerezman i ti met boul dan son prop gol. Ti napa ankor gol dan sa match, Bosco i fer viktwar lo lekip Bel Air. Performans i pa'n vreman alaoter, me selman parey dan foutbol, lesansyel nou'n pran nou 3 pwen, sa ki enportan. Dan foutbol, alafen dan lig, nou pran 3 pwen, nou ale, nou al retravay, nou tournen. Menm parler ou bezwen en pti pe lasans tou, parey ou'n kapab trouve la lo dernyen ler kot Bel Air in en pti pe pli meyer ki nou, me selman nou'n fer lesansyel, nou'n ganny nou de gol boner. Mwan, mon pou dir mon dezapwente avek performans lekip, konpare avek nou last game ki zwe avek Red Star, mon war nou zwe en foutbol below par. Premye minit ziska 30 minit, nou antre dan game. Bosco in ganny son sans, in servi. Me par kont ositou nou ganny nou moman ositou dan game, kot nou kree de trwa sans ki nou pa kapab konkretize. E se sa ki arive dan foutbol, parler ler ou pa servi ou sans, lekip in ganny zis en sans ankor, in fer 2-0 e nou, in kapab contain nou. So, mon remersi Bosco pour sa performans e mon swete ki nou pral anndan la, nou pral dan drawing board, nou ava annan travay, bokou febles, sirtou sa pti bout devan la, e nou ava gete pour next game, nou ava travay pour sa next game ki vini. Bann match foutbol pou kontinyen demen, 4 er Saint Louis pou zwe kont Foresters, e apre 7 er diswar, Mont Fleuri pou rankontre Real Maldives. Sa de match pou zwe Stad Linite. Nou vwar beach soccer aprezan, se One Stone ki sanpyon match curtain raiser ki'n zwe ozordi. Sa lekip baze Mont Fleuri i bat Real Maldives 7 gol lo 6. Sa match curtain raiser i ofisyelman lans kalandriye bann konpetisyon beach soccer e Merkredi konpetisyon lig pou demare. Dan basketball, nou vwar rezilta de match play-off ki'n zwe ozordi. Dabor dan premye match semifinal pour bann zonm premye divizyon, Beau Vallon Heat in bat Drifters 77 lo 70, tandis ki dan match semifinal pour bann zonm dezyenm divizyon ki pe zwe an se moman, ant AB Boys ek Praslin Boys, se AB Boys ki devan la, lo skor 32 lo 31, me toudmenm sa match pankor fini, i ankor dan trwazyenm kar. Me antretan, yer dan semifinal pour bann fanm, Gira Boniface ti met 17 pwen pour son lekip B-Challenge, e sa ti ase pour zot pase devan Hot Shots. Sa i fer ki B-Challenge aprezan favori pour kalifye final play-off. Sa de lekip pou rezwenn sa Dimans, kot la dapre asistan lantrener Hot Shots, Tony Orter, zot pou anvoy sa match semifinal dan trwazyenm match desizif. Pour B-Challenge, Anvers ti'n fini lig dan dezyenm plas, zot ti zwenn Hot Shot ki li ti'n fini dan trwazyenm pozisyon. Toudswit, en premye kar ase dir ant sa de lekip, skor pa ti lwen, ti'n ariv 4 partou, e la fodre dir dan 4 minit zwe. En rankont pour konmanse, ti annan sa sitiasyon zwe pran rann, Hot Shot i pran 5-4, me apre B-Challenge i pas devan 6-5. Pa neseserman meyer performans pour sa enn ki ti'n pran en pti lavans 8 lo 5, sa ti al byen pour B-Challenge. Avek en zwe penetrasyon, sirtou la, Sherifa Agatine, byen pour son lekip Hot Shot, la i fer skor 7 lo 8. Pour B-Challenge, atraver Gira Boniface, i zis fer byen dan defans, i pran boul e fer skor 10 lo 8. Sa ti fini byen pour sa premye 10 minit zwe, vedir B-Challenge ki devan. Dan dezyenm tyer pour konmanse, ankor sa zwe i reste en pti pe tre pros la. Sa vedir la de lekip ti ankor pe zwe en sitiasyon soumete Montmaran. Agatine i fer skor ariv 10 partou. Ti'n preski dir la aprezan sa sitiasyon pran rann ti la, parski apre B-Challenge i remont devan la, ti'n ariv 12 lo 10. E pli gran zwer lo court, Tina Agatine, i fer sir ki la sa lekip i retourn ankor enn fwa egal 12 partou. Sa rankont ti pou al koumsa ziska 14 partou. E moman ki B-Challenge i zis tap gir en pti pe pli for, e la zis kit en pti pe Hot Shot en pti pe lwen dan zwe, la B-Challenge se zot ki ariv byen, zot fer skor ariv 18 lo 15. Kot toudswit lantouraz Hot Shot i remet zorey a pik, sirman pour gete kwa ki ti pe al mal, oubyen pour fer le meyer pour kapab fer en diferans. Pa refer tro byen pour sa lekip ki sorti Anse Boileau, me B-Challenge i zis mont en pti pe zot presyon, se zot ki fer byen la, skor i fini 22 lo 16. La dan sa ka, B-Challenge i met 12 kont 8 pour Hot Shot. Dan trwazyenm kar, lekip Hot Shot i reste en pti pe dan kalite avek bi ki zot kapab sirmonte ler zot fer skor ariv 18 lo 24. Me sete lo 3 pwen Simone Malbourg ki li i lans son lekip byen dan sa rankont. La, sa lekip an ver i pran en pti pe lavantaz lo zwe, parski la se zot ki en pti pe byen dan sa rankont, ti'n ariv 27 lo 18. En pti pe problenm la pour sa lekip Hot Shot, rod ankor solisyon pour zot kapab rearanz zot zwe. Me pour Beach Challenge, i fer sir ki zot konbin byen, gard zot lavantaz dan zwe, sirtou atraver Boniface. Leskor ti'n ariv 35 lo 19. Dan lot kote, Agatine, li ti la, i pe gard en pti pe son lekip dan zwe pour Hot Shot. I met skor la 21 lo 35. Me sa lekip ki sorti Bel Air, i fer sir ki la, dan sa trwazyenm kar, keksoz i ankor fini byen pour zot. La, zot pase 17 kont 7. Skor ti'n ariv 39 lo 23, byen pour sa lekip ki sorti Bel Air. 16 pwen pour sa lekip Hot Shot, kapab dir remonte, pa ti vedir fasil, me non pa difisil. En katriyenm kar kot zwe i zis kapab repran lo en bon tempo atraver Samia Asba, ansyen zwer lekip Hot Shot, i zis fer son lekip, sa fwa si Beach Challenge, reste byen dan zwe. La sa lekip an ver, zot defans i mars byen, ti'n ariv 41 lo 26. Pour lantrener Michel Malbrook, keksoz ti ankor pe byen debrouye avek Beach Challenge. Me dan lot kote, mank en pti pe lo lapar bann zwer lantrener Philippe Arissol. E la, lo dezyenm 3 pwen, Simone Malbrook ki fer skor ariv 48-27. Depi la, en pe perdi pour sa lekip ki sorti Anse Boileau, pa kapab retournen pour zot petet fer en diferans. Beach Challenge, i zis gard zot byen dan zwe, se zot ki ti pe zwe pli byen menm. Menm apre 45 minit zwe dan sa rankont, Simone Malbrook, li i fer son senk fot personnel, vedir i ganny met deor, pa trakas ditou sa lekip Beach Challenge ki reste for pour fini fer en diferans la dan sa rankont, se zot ki pran 56 lo 32. Wi, performans lekip Souley ozordi, nou'n vreman debrouye dan sa game, parey pou vwar. Nou pa'n ganny sans train akoz piblik in vini depi dan last game lapli, nou pa'n ganny sans. Selman ki nou'n fer ozordi, nou plito kalme nou game. Ou pou war pour dir nou pa'n prese. Selman nou menm, ler nou'n vini, nou dir nou pa pou fer en bon match, me selman apre coach in dir nou, nou pa bezwen get lakantite zwer ki lot kote i annan, sa ki nou, nou annan, nou zwe ek sa. E nou'n met sa konfidans dan nou lekor ozordi, nou'n demontre pour dir Beach Challenge nou kapab fer en bon game. Mannyer ozordi nivo pa ti tro bon, fransman, kantmenm nou ti'n zwe ase byen. I annan ankor keksoz pour al travay lo la. Mannyer i tournen a travay, akoz i zwe trwa match, an efe, la nou perdi sa enn, i sede. E Dimans nou ta tournen, nou ta ava donn en pli bon match ki sa. Sak zour a son tan, so Dimans nou zwe. So se nou vini ankor avek menm lapros pour nou fer 2-0, of course, pour nou pa al lo trwazyenm round, akoz nou osi nou annan en pe injury dan lekip. So, wi, nou anvi make it 2-0. E bann match play-off i kontinyen demen avek ankor trwa match. 2 zer pou annan dezyenm game semifinal pour bann fanm ant Anse Etoile Stars ek Mont Fleuri Ladies. 3 zer 45, Cascade Bullets pou zwe kont Anse Etoile dan zot premye match semifinal. E 5 er edmi, PLS Hawks pou fas kont Baya dan zot premye match semifinal pour bann zonm premye divizyon. Tou sa bann match pou zwe Victoria Gym. Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon wikenn.